Шупашкарта пурӑнакансен юратнӑ кану вырӑнӗсенчен пӗри республика тӳремӗнчи сквер улшӑнса ҫӗнелӗ. Халӗ унта хӗрӳ ӗҫ пырать. Паркри лару-тӑрупа Чӑваш патшалӑх канашӗн председателӗ Леонид Черкесов паллашрӗ. Хулари чи аслӑ парксенчен пӗри тахҫантанпах юсав курман. Уҫӑлса ҫӳремелли ҫулсем кивелнӗ, саксем ҫӗрӗшнӗ. Кану вырӑнне хӑтлӑх кӳме вӑхӑт ҫитнӗ. Тӗп урамсенчен пӗринче вырнаҫнӑ сквера ҫывӑхри аграри тата педагогика университечӗсен студенчӗсем те, Шупашкарта пурӑнакансемпе хӑнасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Куҫ умӗнче улшӑнакан лаптӑк вӗсене те савӑнтарать. Юсава икӗ уйӑх каялла пикеннӗ. Проекта улшӑнусем кӗртме тивнипе палӑртнинчен кӑшт каярах вӗҫлӗҫ. Ӗҫӗ вара пурпӗр пӗр самантлӑх та лӑпланман. Кунта 4500 квадрат плиткӑпа плитка саратпӑр. 4000 квадрат ҫурӑ алӑ пӗр светильник пулать. Саксем, 30 сак и икӗ ҫаврака сак пулаҫ. Йывӑҫсем, чечексем лартаҫ. Кунти йӗркене талӑкӗпех видеокамерӑсем сӑнаса тӑрӗҫ. Проектӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 37 миллион тенкӗ. Ҫак парк тӗлӗшпе хула ҫыннисем те хӑйсен шухӑш-сӗнӗвне пӗлтернӗ. Ҫамрӑксем кунта кӗнекепе ларма кӑмӑлланине шута илсе пичет кӑларӑмӗсемпе ылмашӑнмалли лаптӑк тума ыйтакансем пур. Ҫавӑн пекех QR-кодпа куҫса халӑх юррисене, юмахӗсене итлеме май туса парасшӑн. Строительсем тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Кӗске хӑвӑртрах туса пӗтереҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑнтан те хитре парк пулать. Ҫакӑнта ӗҫлекенсем хула администрацийӗнче, республика правительствинче ӗҫлекеннисем те, хула ҫыннисем те, хӑнасем те ҫакӑнта килсе канма пултараҫҫӗ ҫак паркра. Кӑҫал ҫакӑнта хитре тротуарсем пулаҫҫӗ, ларса канмалли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ кустарниксем, хитре кустарниксем, лайӑх кустарниксем кунта лартӑнаҫҫӗ. Эпир халь ӗнтӗ йывӑҫҫисене те хӑварма тӑрӑшнӑ, нумай йывӑҫне те мӗнле пулнӑ ҫамрӑкрах. Ҫулталӑк каялла йышӑннӑ ятарлӑ халӑх программинче 50 пин ытла ҫын хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Сасӑлав хыҫҫӑн ҫак сквер та юсамаллисен йышне кӗнӗ. Пӗтӗмӗшле пилӗкҫуллӑха палӑртнӑ объектсенчен 30 процентне кӑҫалах ҫӗнетсе улӑштарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров.